Massakkut tassa aallariartorpugut. Nalunaaqutaq marloqeqqa. Naatsorsuutigaarput maanngaanniit, Fyniminngaanniit 13-14 tiimi apuunnissatta tungaanut. Isiginnaarluarisi. Massuma nalunaaqutaq najoqqutaaralugu sisamat qaangilaarlugu tanni marlunngorpoq. Aqqutaa pikkunaq 2 tiimi bussiaqqanik ingerlagatta. Sukkasoorujorujussuulluta. Sukkangaratta nangiarnarluni. Godmorgen. Aassaa malissuit takanna sissami. Sinneqarpiarata kisiannimi qulingiluat qaangeruppaat. Quleqeqqaarpaatigut immaqa. Receptionissaaleqinngitsukkut aajuku. Aassaa. Naaguna. Receptioneeraanngitsoq. Ullumikkut 34 gradersorpugut ullaarnganiit. Ippassaq angalanerput ataatsimut isigalugu ajunngilaq. Kisianni tassa nalunngisatsinnik takusassitut tiimerparpassuupput, taava bussini sinileraluarpunga apuutinngilaat tamaanga. Taava tallimat arfineq eqqaani sinileriarluta quleqeqqanngitsut iternikuuvugut alutorsarnermillu ullaakkorsiunngitsoorluta qulinut matusarsimagamik ullaakkorsiutit. Alutorsarnermik naloqqaaratta, silatinnguatsinni nalassinnaariaratta. Taava massakkut misissorparput sumiinnerluta manna, hoteleeqqaat misissorujoorparput ullumikkut. Eqqissilluta ulloq atussavarput seqineq sakkortunermik mianersorluta uangaserpartareerpunga seqinermut illorsuummik uunnginniassagatta. Diamond Beach is a hotel, five-star category. Mustafa Abu Kabia hotelip ittuata hoteli ima ilisaritippaa. Diamond Beach nutaajuvoq tallimanik ulloriartalik, 200-nillu initalik. Inissisimaffia tassaavoq Røde Hav, tassa immap arpalaartup sineriaani sumiiffik kusanartoq. Hotelip oqaluttuartaa nutaajuvoq. Marsiugaa aatsaat ammarpoq, kisianni pilersaarutit sivisuumik ingerlanneqarsimapput. Suliarineqarnera ukiuni arlaqartuni ingerlasimavoq. Sumiiffik kusanartoq atorlugu angalasut tikilluaqquneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Diamond Beach tassaavoq qulingiluanik immikkoortortaqartoq, assigiinngitsukkaanik angissusilinnik initalik, soorlu ilaqutariinniit init angissusaat assigiinngiiaarlutik. Katillugit 400-nik inunnut periarfissiillutik. Siunissarlu qaninnerusoq isigalugu immikkut aamma spa, massageriartittarfiillu ammassallutik. Kisianni ullut tamaasa maani silami ullaat tungaaniit unnummut susoqartitsiuarpoq ullut tamarluinnaasa. Maaniipputtaaq naluttarfiit arlallit hotelilu sissap killinganiippoq. Tikeraallu sissamiinnissaminnut aamma periarfissaqarlutik. Nerisarfik tikeraanik tamanik neriffiusinnaasoq maannakkuugallartoq eqqatsinniittut hoteleqatigut periarfissiipput taakkunani tikeraagut immikkut misilitassaminnik neriartornissaminnik. Tassanilu ilaavoq Igitsinimiut nerisassaataannaanik toqqaaffiusinnaasoq. Kiisalu periarfissat ilagaat immap killingani inuit snorklerlutik kusanartunik aalisagaqarpassuarnik takornariarsinnaanerat. Diamond Beachip siunertaraa tassaasoq nutaamik aallartisarneq. Angalasut nunarsuarmiit tamaneersut tikilluaqqulluarneqarnissaat misigisassarsiorluarnissaallu. Ullut tamaasa nuannersumik oqaluttuassarsiornissaannut periarfissiisoq. Taamaattumik oqaluttuassartat massakkut aatsaat aallartipput. Oqaluttuassartaalu ingerlaqqittuaannassaaq inuit amerlanerusut tassani misigisassarsiortarmata. And we have a party, two parties during the week, and we have like a shows at the night for the Romanian theater. Naggataatigullu oqaatigaa sapaatip akunneranut marloriarlutik festertitsisarlutik unnuillu tamaasa isiginnaartitsisarlutik. Kiak nuanneq. Taava unnugumita susoqassava? Ullumi pingasunngorneq. Ullut pingajussaat. Allarutigut taarseriartuutaa. Unnugu neriartortussaavugut uunga. Qamunga sumut pinerpoq, taava taakkua biileeraasannguit atorlugit, receptioniminngaanniit maanngarluta neriartussaagut. Nunani assigiinngitsuninngaanniit tassa aggiasarsimapput. Anginermik imaat tupaallannartarpoq unnukkut nerisarfimmi takullugit sunaaffa taama amerlatigaluta. Manna angingaarami inissaqarnermik, immitsinnut avinngarusimagatta inoqarujussuartutut misinnarani. Kisianni maani soorlu nuannersumik uummatillit qanoq nuannaarnartut inuit. Nuannersuataarput. Oops. Hello. Hi, how are you? See you. Ippassaq unnukkut ataatsimooqatinnguagut. Ippassaq maaneerujooratta. Una naapitara Portugaliminngaanniit sulisoq oqarpoq ullaarnganiit nalunaaqutaq 10-ninngaat tallimat tungaanut maani angalaartarluni. Tassani neqeroorutigisarlugu umiatsiamik angalaarnermi, snorklernermi taavalu aqqartartunik aqqarnissamut neqerooruteqarluni. Uagullu tassani bestiliivugut angalallutalu. Greenland. Ima annilaangalaartorsuugama taamalu sukujunnut sapiittartigalunga suut pinerpoq aqagumut. Annilaangalaartunga naluara sooq. Taanna misigissuseq qaqutigorsuaq misigisarakku. Qangami tupannannguarsiuk kukukut. Ahi. No, we don't, here in Marsa Alam, in the beaches, we don't have a shark. The shark only stay in the middle of the sea, like after 20 kilometers or 3 kilometers. Annilaangalaartorsuugama una oqarpoq 20 kilometerininnguit ungasitsigipput eqalussuit. Taava annilaangasariaqanngilangagooq. Ukiut tamarluinnangajaasa kiattuniittarpunga. Imminut paasisinnaanngilanga sooq aatsaat snorklernerlunga. Aa, makkua. Naak. Aakakkua. Aatsaat taama tupinnartigisumi immap ilua. Snorkleratta aatsaat taama aalisakkanik amerlatigisunillu, kusanartigisunillu, koralerparpassuillu, koralerujussuit manna imaat ikkannersaat tamaat sinerlugu ingerlaaratta. Oqaluttuarsinnaarpianngilangaluunniit tupinnangaarmat. Tassalimi kusanangaarmat, aalaqqajulaaraluartoq imaq kisianni ulluni siullerniit ajunnginnerujussuugami. Nukkiornanngippoq imaq tarajoqangaarmat eqqissiivilluta puttarujoorluta. Niaqorput ammut immap iluaniitillugu anersaartuuserluta. Aa, assa. Aalisagarpassuit naloqatigivagullusooq Nemokkunnut allaat. Taavalu saanilorujussuit eqqissiivillutik, eqqissillutik nalorujoorput. Puillattaarlutik taakku anersaariartortartuugamik. Marloriarlunga uippallingajappunga. Tassalimi qaningaarakku saanilorujorujussuaq. Marloriarluni tunginnut aallarami uanga panikkingajallunga qanoruna. Imaat tupangajallunga taava sulisup eqqissisarpaanga imaattoq. Eqqanniittoqariarmat aaqqipallappunga. Tassa marloriarlunga eqqanniippoq. Marloriarluni eqqanniippoq tupinnaqaaq atinnguanni, tassaqaluunniit meteriua atinniikkami. Taavalu aalisakkat assigiinngitsut amerlasuut tupinnaqaaq qalipaatigissusii. Mallilaariarmat qummut pilluni, uanga isaruarsuakka iluaalaaramik, immillattaaramik, eqqissiivillunga immamut niaqora morsutseqqaruttorlugu. Isaruarsuakka immeraangata, imertaa peerniarlugu qummooraangama aatsaat pianngulertarpunga. Tassalimi eqqissisimanangaarmat imma ilua. Innersuunnaq, assaa tupinnaq, sulisullu nuanningaaramik, siullermik aallaratta, imaluunniit ikileratta immamut, annanniuserluta. Uangaana pissangagama annilaangallungalu misilinnikuunngeriarakku. Sunaaffa nakkutigineqaqqeqqissaarluta aallanngikkaallarattali qassisaa atsiornerpugut imaat nakkutilliinik pissutigalugu. Isumannaak, assaa ajunngiu. Uerivunga, uererujorujussuarpunga. Neriuppunga maanngaqqissallugu. Kiangaarmat ineeqqatsinninngaanniit anillilluni silamut kianneruvoq. Ineeqqatsinni silaannarissarfeqarami nillertunik aniaatitsisut. Ineeqqaniilluni nillerneruvoq, soorlu neriniartarfimmut iserutta aamma nillernerusoq. Anillallutalu kiassuaq. Unnukkaluarpalluunniit. Uagut nunatsinni allaanerujussuuvoq. Anilluta silaannarissariartortarpugut, nillusariartarpugut, maani iserluta nillusariartarpugut. Taama assigiinngitsigaaq. Hvis jeg var grønlænder og skulle rejse til Egypten, så ville jeg undgå at rejse herned fra april måned til oktober, november måned. Hanne Kvist Pedersen, takornarialerisoq, oqarpoq ima: Uanga kalaaliusuuguma igitsiniliarusullungalu maannassanngikkaluarpunga aprilimiit oktober novemberip tungaanut. Kiappallaarujussuartarami nalinginnaasuunngitsuunnginnami 40 sinnerlugit kiattarluni oqimaallunilu. Taamaattumik aamma danskit maannarnerusarput ukiuunerani. Iluarusunniaraannimi naleqqussarsinnaasariaqarmat. Danskinut ajornannginneruvoq Danmarkiminngaanniimmi 5 tiimiugami igitsiniliarneq. Aammalu kalaallinut Kalaallit Nunaanniit Danmarkiliaqqaarluni angalanerujussuusussaalluni kalaallinut. Kisiannimi misigisassarsiorusukkaanni nunamik silagissumik sialoqanngitsumillu takanna. Kingullermimmi siallerpoq 2023-mi oktoberiugaa eqqaamalluarpara sialliuingaarmat. Mannami nuannerluinnartumik inissisimavoq tassa inoqajuitsup Saharap sineriaaniippugut illuatungaaniillunilu Det Røde Hav. Ukiumi tassa iluarnerpaasarpoq 20-ninngaanniit 29-nut kiattarami iluartumillu nillataartumik inoqajuitsup tungaaniit anorsaallattaasarluni. Taamaattumik pitsaavoq tujuulummik nassarnissaq unnukkut nillataalaarsinnaasarmat. Iluarluinnartarpormi ulloq naallugu seqinermiissimalluni unnukkut nillataalaartarnera. Kisianni aamma soorunami periarfissaapput naluttarfiit nillusarfigissallugit, aamma taakku periarfissaalluartarmata nillusartuarnissamut. Oqaluttuarisaanerullu maani pingaarutillit ilagaat pyramidit, soorunami taakku aamma takusariaqarput. Angallammillu aamma angalaarneq periarfissaavoq, tamakkununngalu ilaassagaanni nalunnguarneq ilaajuaannarpoq, kisianni tassa kalaallit nalunnguarpallaarneq ajortut maluginiartarpakka. Nuannarisarpaalli hotelini eqqissisimarujuussallutik nillarsaasersorujuujutigalutik, sumik arlaannik imerpalasumik imaluunniit illoqarfimmut takornariarlutik. Apeqqutigineqartuarpoq illoqarfimmut anissagaanni upperisaq pillugu atisalersorlutik maani nunami, tassa islamiusut, arabiamiusut peqqussutit ulorianarnersut. Naamik, tamakku qanganngornikuupput, tassami takornariaqarfissuanngornikuummat innuttaasut maani sungiusimalernikuuaat inuit nalinginnaasumik atisaqarnissaat imaluunniit atisaqanngingajulluinnarnissaat. Tamanna annilaangassutaasariaarunnikuuvoq. Tamannalu ajunngilluinnarpoq bikiniinnaanngikkuit aqqusinermi pyramideqarfimmiluunniit.